Tikilluaritsi. Timmissat piniaqqusaanngitsut 35 Maniitsumi pisarineqartut. Sisimiut eqqaanni qipoqqartoqartoq, tassa qipoqqaq eqqissimatitaalluinnaraluartoq. Tuttut iluittut eqqaavissualiaanneqartut. Unioqqutitsilluni taaterartaat politiilersuunneqaataasut. Aviisini allaaserineqarsimasut takutippaa piniarnermi pissuserissaarneq immaqaluunniit pissusilunneq innuttaasut akornanni eqqumaffigineqarsimaqisut. Ullumikkut piniarnermi pissuseqartarnerput qanoq nalilertariaqarpa, pitsaanerusariaqarpa, taamaappat tamanna qanoq anguneqassua? Tassa unnummut ilaatigut oqallisigisassagut. Pulaartoraagut KNAPK-miit Lars Rasmussen aamma Nuummi tapertaralugu piniartartut aalisartartullu peqatigiiffiani siulittaasoq Vittus Egede. Taavalu aamma aalisarnermut piniarnermut pisortaqarfimmi allaffimmi pisortaq Ole Heinrich, ilissi aamma tikilluaritsi. Aamma maani inersuarmi pulaartugut tikilluaqquagut, taakkua isummaminnik angisisaarumaarput aammalu apeqquteqartarumaarlutik. Oqallinnermi aqutseqatissara tassaavoq tusagassiortoq Parnannguaq Kleist, aajuna teqeqqumiinnikorfavoq. Takoqqaassuarparput ilanngutassiaq, tassa upiup siulittaasua Jens Peter Lange ilaatigut aperineqarpoq uparuartuingaangami sooq oqaatsit taama sakkortutigisut atortarnerai. Tassa tamatigut siulitta aamma tunniussinnaasai, pinngortitaq tunniussinnaasai tamakkerlugit atortarsimavaat naammattumik imminnut naammattuinnaat tigullugit. Ullumikkut inuutissarsiorneq imaalersimagami aningaasarsiutigilersimallutigu. Kisianni taamaattumik aamma pingaarpoq oqaatigissallugu siumoortumik isumaqatigiissuteqarsimanngikkutta pisariaqanngilaq sinniilluta piniarnissarput. Imatut ullumikkut piniarneq aalisarnerlu pikkoritsigilersimaqaagut allaat pinngortitaq malinnaasinnaajunnaarsimalluni. Taamaattumik pinngortitamut aamma naalaarnissarput, taavalu aamma paarinninnissarput aallartittariaqarparput. Uumassorli eqqarsaatigaagit. Tassa taakkua tamarmik ulorianartorsiortut ullumikkut eqqartorneqartartut. Sunaana kanngusuutigisarpiuk uagut kalaallit ileqqutsinni? Uagut inuit tassami nunat tamarmi inatsimmik tunngaveqarluni sanarfineqartussaavoq. Taannalu aamma tamatta inuit oqaloqatigiissimavagut siusinnerusukkut imma uumassusillit imma pisuussutigut pillugit ataatsimeersuartoqarsimavoq. Tassani suli Uppik saqqumminngikkallarmat. Inuppassuit 130 missaanni nunarput sinnerlugu peqataasimapput ileqqorissaarnissamik siunnersuutinik assigiinngitsunik illersuinissamik pissuserissaarnermik pissutsinik assigiinngitsunik. Taassumalu saniatigut uanga peqataasimavunga aamma kattuffiit politikerit peqatigalugit. Isumaqatigiippugut uumasut piaqqiarnerup nalaani imma eqqissisimatinneqartassasut. Tamannalu kalaallit tamatta peqatigiilluta isumaqatigiissutigivarput. Tamanna qaangiutiinnaanngitsoq manniit siulliit nakkarmata soqutigineqanngilaq. Tamannaana kamassutigisartariga sooq isumaqatigiikkutta allarujussuarmik imma pissutitoqarsuaq taanna ajortumik kinguneqarsinnaasoq allamik siunissami eqqarsaateqarata iliortarneq taannaana pineqartoq. Lars Rasmussen, Jens Peter Langep oqaaserisai qanoq illit isumaqarfigaagit? Tassami ullumikkut periutsit aallaavigalugu taava eqqortortalerujussuartut soorunami aamma uku KNAPK-minngaanniit nalilersinnaavagut. Siornatigut ukiut kingumut aallariarfigut taakku aallaavigalugit allanngorneqarsimaqisut tamatta nalunngilarput. Qanuttut? Tassa soorlu inuit amerlisimaqaat, aamma angallatigisimaqaat, ingammillu nikeriarsinnaanerat annertusimaqaluni. Taamaalilluni aamma nunami immami, ilaatigut silaannarmi taamatut pissutsineq eqquisimaluni. Tittu, ilissi qanoq isumaqarfigaasiuk? Aamma uagut Larsilorluinnaq oqartariaqarpugut, ilumoortortalipilussuup kisianni kikkulluunniit tamarmik angallatitaarput. Tassalu taamaaliornikkut Aqutsineq ajornarluinnartoq tikinneqarsimavoq. Angallateqaraluarlutami pissuserissaarsinnaagaluarpugut. Aap, taamaalluinnarpoq, kisianni tassa nunatsinni sumiluunniit peqquserlunneq aamma naapitassaajuartarpoq. Tamannalu unitsinneqartariaqaraluarpoq. Lars Rasmussen, KNAPK tungaaninngaanniit isigalugu pissuserissaarneq, piniarnermik pissuserissaarneq suua? Taanna utoqqatserpunga. Taanna qangarsuaaniillu uagut siulitta ileqqutoqaat piniartunik siulaqarpugut maani nunatsinniittugut. Tassa ukiut suuinnaq taakkua atasinnaanitsinni tunngaviulluinnarput piniartukkormiut. Taakkua ukiut ingerlaneranni qangarsuaaniillu oqaluttuatigut aammalu kinguaariinnut tunniusseqqittarnikkut pigilernikuuagut piniakkanut illersuisinnaaneq. Piniakkanik ataqqinninneq aammalu minnerunngitsumik piniakkanik paarsilluarsinnaaneq. Tassa qimakkiartuaarsimavagut tamakku? Aap, ullumikkut ajoraluartumik imaattoqarpoq, nalunngisatsigut nunatsinni piniartuuneq tunngavippiamiut oqarluaannartoq nungulerpoq. Taamaattumillu illoqarfiit annerit aammalu nunaqarfiit eqqarsaatigalugit piniartukkormiut ikilisimaqaat. Aammalu kinguaariinni taanna amigaataalersorinarluni imaattoq. Ila piniartuusup kinguaaminut piniakkanik imaluunniit pissuserissaartunik piniarnissamik ilitsersuisarnera. Taanna amigaataasorinarsivoq. Amigaataavoq, piniartut akornanni. TPAK-minngaanniit isigalugu taava piniarnermik pissuserissaarneq. Ilissi qanoq taanna isigaasiuk? Nuummi tapertaralugu piniartartut aalisartartullu peqatigiiffiat 88-imi aallartikkatsigulu malittarisassatsinni erseqqissumik ima allassimasoqarpoq: Piniagassat suugaluartulluunniit ikiliartuutaanngitsumik peqqissaarullugillu piniarneqartarnissaat nissaanut suleqataanissaq. Taanna ilumoorutivillugu tamaviaarullugu sulussutigaarput. Tittu, illit pissusilussimanermik arlaatigut naammattuugaqarnikuuit? Eqqarsalersitsisumik kakkaak una ingasak imaluunniit taamaattoqarsinnaanngilaq? Aap. Tamanna sumiluunniit naammattuugassaajuartarpoq. Assersuutigalugu oqaatigisinnaavara puisinnguakasiit puigaangata isigisinnaagami eqqaasilersarpaat aqqarnissaa tikillugu. Inunnik allanut ulorianartorsiortitsillutik. Aallaatinnissaq ulorianarluinnaqqissaartarpoq. Taamaattumik uanga qimatsiinnartariaqartarpakka aallaatikkumannga. Lars Rasmussen, illit assersuuteqarsinnaalaarnikuuit? Suu, ataaseq assersuutigisinnaavara soorlu imaattoq aasaq umimmanniarnerup nalaani. Taavalu soorlu umimmanniarpugut taavalu piffissami ataatsimi annertunngikkaluami umimmaat toquinnarnikut naammattoorpagut. Nalunngilarput umimmaat imaaliallaannarlugit ullutik ukiorluugaluarput toqunavianngitsut. Tassa imaappoq piaaraluni toqorakkat. Taavalu ilaatigut tigusaqarfigisarsimannak, ilaatigut quttoraat kisiat tigusarlugit. Taamaattut naammattuugassaasarput. Ole Heinrich, piniarnermut nakkutilliisuniit aviisitigullu tassa assersuuterpassuaqarpoq piniarnermi pissusilerlussimanermik. Pisortaqarfik qanoq iliuuseqartarpa pissuserissaarnissami qaammarsaanissaq eqqarsaatigalugu? Pisortaqarfik annerusumik toqqaannartumik paasisitsiniarneq ajorpoq. Tamakku pillugit tassa tunngaviusumik isumaqarpugut malittarisassat tamakkua allassimanngitsut, assersuutigalugu aatsaat Larsip taava piniartut qangali ilisimasaat ingerlateqqittagaat kinguaassaminnik taanna annaanneqarsimasoq. Taanna malunnartorujussuarmik massakkut annaanneqariartorpoq, taamaattumillu aamma pisariaqalersimalluni piniarnermut ileqqussat pitsaasut allassimanissaat. Massakkut malittarisassat eqqarsaatigigutsigit ileqqussat pitsaasut ilaat tamakkua massakkut malittarisassatut nalunaarutinut ilanngussuunneqalernikuupput. Assersuutigalugu qanga ilaasanngikkaluartoq pisat tamarmik nassarneqartarnissaat taanna assersuutissaqqissuuvoq, ilanngunneqarnikuuvoq malittarisassanut qanga allassimasanngikkaluartoq, tassa malunniummat soorlu aavartoqartillugu pisap ilaannaa angerlaanneqartarpoq. Taamaattumik massakkut Inatsisit naammappat? Inatsisit naammanngillat. Inatsisit aamma ileqqussat pitsaasut inatsisinnartigut Aalajangersarneqarsinnaanngillat aamma piniarnermik ingerlataqartut nammineq peqataaffigisariaqarpaat aalajangersarneqarnerani. Ilaatigut nunatta avataaninngaanniit piniarnermi pissuseqartarneq pillugu tusartarparput tassa isorineqartartugut ilaatigut, soorlu qisuariaatigineqartut suusarpat? Annertunngilaq avataaninngaanniit qisuariartarneq makkua aaqqissuussamik taamaaliortarnerat eqqaassanngikkaanni soorlu kingullermik malugivarput Qeqertarsuup Tunuani aarluttoqarmat, taakku aarlussimanerput isornartorsiorneqartoq, kisianni taanna piniarnermik ileqqussanik pitsaasunut tunnganngilaq, kisiannili avataaniit piniarnermik, isiginninnermik, isorinninnermik tunngaveqarnerulluni. Kisianni aamma ilaqartarpoq soorunami soorlu siornaak annertuumik timmissat oqallisaapput, tassani tunngavissaqartumik isornartorsiorneqarpugut soorlu nunat tamaat akornanni nalinginnaasumik akuerisaavoq timmissat piaqqiornerisa nalaani eqqissisimatinneqartarnissaat. Taassuma malinneqannginnera tunngavigalugu. Massakkut maani pulaartutsinnut saassaagut. Parnannguaq takanna. Qujanaq. Tassa oqallinnissamut pulaartussarpassuit aggersarneqarsimapput. Tassa siullermik aperissavara Mads Skifte, Greenland Tourismimingaanniit, piniarnermik ileqqut pillugit takornariaq qanoq qisuariartarpat? Ajuusaarnartorujussuarmik pakatsisarput. Aatsaarluni soorlu Lars Rasmussen taasaa umimmannik tunngatillugu. Tassunga atatillugu oqarsinnaavunga ukua tammajuitsussarsiorniarlutik piniariartut aningaasarpassuarnik akiliissutit taamaattunik takugaangamik assut pakatsisarput. Tamannalu ajoraluartumik soorunami nunagisaminnut uterunik oqaluttuaqqinnissaanut taanna siunissami tuniniaqqinnissaa nunatsinninngaanniit ajornakusoortinnerulertarpaa. Taamaammat sakkortuumik qisuariartarput, tamannalu assut ajuusaarnartorujussuuvoq taamaattunik takusaqartarnerat, siunissami aningaasarsiutissatut taanna aamma kissaatigigaluarigatsigu suli annertunerusumik siuarsarnissaa. Tassa oqallit peqataarusuttut nappaaginnassapput. Taava tullinnguullugu Martin Hjorth, politiinngorniaq, kikkut piniarnermi ileqqorluttuuppat, assersuusiorsinnaavat? Imaanna annertunerusumik immaqa assersuuteqarsinnaanngikkaluarpunga, oqarsinnaanngilanga immikkoortillugu inuussutissarsiutigalugu piniartuusut imaluunniit qanoq saniatigalugu qanoq ingerlatsisut, qanoq, immaqa tamarmik assigiippajaamik immaqa oqarsinnaavunga. Tassa taava tapertaralugu piniartut tamarmik. Oqarsinnaanngilanga toqqarlugu ataaseq kisimi pisisoq. Ja. Per Nukaaraq Hansen. Piniarnermut nakkutilliisoq. Piniarnermut tunngatillugu, imaluunniit piniariaatsinnut tunngatillugu, immaqa ileqqorissaanngippallaarnermut oqaatigineqartarnera tunngavigalugu, isumaqarpunga assigiinngissutaat ugguuna ersersisinnaallugu, soorlu Kangerlussuarmi nakkutilliilluta umimmanniarnera nalaani taakani takusat pillugit aamma nalunaarisiortarpugut pisortaqarfinnut, nassuiarlugu qanoq ilaatigut iluarsisarissat allat, taakkua eqqarsaatiginerullugu. Taava kisianni Ivitsuut Kommuniani umimmanniartitsisarnermi immikkut aaqqissuussisimavagut, pinngitsoorata ilagalugit, pinngitsoorata unnersuullugit pisassaanik. Taava nakkutigalugit tamarluinnaasa. Soorlu taamaaliornikkut tassa pinngitsoorneqarpoq ilaatigut soorlu umimmaat aallaaniarneqalaarami eqikkartarami. Taavalu piniartunut qanorluunniit iliorluta aallaareerneqarsinnaallutik. Soorlu Lars oqaatigisaa eqqarsaatigalugu tassani takuneqarsinnaavoq ilaatigut aallaagaluakkat aamma maani toquunnarsinnaammat eqikkaqqasut aallarsarineqarpata. Tamanna pinngitsoortittarparput, nakkutigalugit tamarluinnaasa ataasiakkaarlugit. Taanna assigiinngitsuteqartorujussuuvoq tassani. Tassa ileqqorissaanngippallaarnermut ilaatigut imaluunniit ingerlasarpoq, nakkutigineqannginnermut aammali ataatsimoorluta piniarneq eqqarsaatigalugu. Kisianni immaqa Kalaallit Nunaat tamakkerlugu taamaaliornissamut immaqa periarfissaqanngilaq. Taava qanoq iliortoqassaaq? Tassami ajornakusoortorujussuusoq kisianni tassa soorlu sakkussaq atorneqartoq aamma tamakkua tamaasa misissortarnerisigut pinngitsoortinneqarsinnaapput ajornerusumik pisoqarsinnaaneq. Soorlu immaqa aallaasut naleqqutinngitsut aamma atorneqarneq eqqarsaatigalugit. Ja. Ja, Najaaraq Paniula. Uanga suminngaanniit? Avatangiisinut pinngortitamillu pisortaqarfimminngaanniit. Uanga tassunga atatillugu eqqaarusuppara inatsiseqarmat. Piniarnermut ileqqorissaarnissamut aamma soorlu oqaatigineqarluni sapinngisamik, soorlu tuttuniaraanni imaluunniit umimmanniaraanni taava sapinngisamik sukkanerpaamik uumasut taanna toquttariaqartoq. Taavalu taamatut unioqattaarsimagaanni qimaasittarlugu taava døgnip ullup unnuallu ataaseq ingerlanerani pinngitsoornagu uumasoq taanna malersorlugu toquttariaqartoq. Taamatut malittarisassaqarnera naammappa? Naamik. Isumaqarpunga aamma inuit nammineq nalunngikkunikku, uumasoq nalunngikkunikku sugguuna eqqorlugu toqunneqarnissaa. Taamatut ilinniarsimagunikku immaqa aamma pitsaanerusumik, tassami kusanarnerusumik kinguneqartumik aavarnermut, umimmanniarnermullu kinguneqarsinnaasoq. Ima una ilanngutilaarsinnaavoq aamma qulakkiiviniartarneq piniagassanik. Taanna nunatsinni amigaataasorujussuuvoq. Avataani piniariartortut, akilillutik piniariartortut eqqarsaatigalugu taanna aalajangiisimasarpaat qulakkeerlugu pisassaq pisarisinnaanera. Kisianni illuatungaatigut nalunnginnarmat piniarnermut taanna tunngavigineqarpallaarneq ajorpoq. Ullumi Finn Karlsen. Tassa uani aallarniutaasumik TV takutinneqartumi oqaatigineqartoq soorunami ilumoortorpassuasiip soorlu oqaatigineqartoq. Kisianni ilaatigut uanga ataatsimoor isumaqatiginngisaqalaarpunga oqaasii atorneqarnera ima pikkoritsigilersimavugut. Isumaqarpunga piniartut qanga ima pikkoritsigisut ullumikkut nallersinnaanngikkippat, tassaana atortorissaanermut uagut massakkut imminut pikkorissutut isigisugut. Soorlu oqartoq uani puisit qanorluunniit ungasitsigaluarpat aallariarneqartarpoq. Qanga taamatut piniarteqarneq ajorpoq. Taamaammat taannartaa ima pikkoritsigilersimasutut oqaatigineqarnera uanga isumaqatigivallaanngilara. Aamma oqaatigineqartoq assersuutigalugu kisianni soorunami nunarput tamaat taamatut periarfissaqanngikkaluarpoq Ivitsip Kommuniani aaqqissuussimaneq, umimmattut tassani pisassiisarneq piniartut eqqarsaatigalugit ilagineqartarnerat. Assorujussuaq taanna pitsaavoq kisianni tassa umimmaat taama amerlatigisut sinerissami pisarineqartartillugit taanna aqukkuminaatsorujussuusussaavoq. Kisianni uku pilerusuttarnerujussuuvoq massakkut piniartut eqqarsaatigalugit, kikkulluunniit piniariartartut eqqarsaatigalugit. Takusaat tamaasa toqukkusunneqartarnerat massakkut tassami ileqqiilersimavoq amerlasuunik. Taamaattumik ilaat amerlasoorpassuarnik pisartarput eqqarsaatigissagutsigit puisit 100.000 missaanni pisarineqartarput ukiumut. Taava soorunami periarfissaqannginnami neqaa eqqarneqartarpoq. Tamakkorpassuit eqqarsaatigalugit piniarluanngilagut ullumi nunatsinni. Taamaammat tullissaanut massakkut aappassaaneernitsinnut oqallissisarput assorujussuaq soqutiginartussaavoq. Tassa illit nammineq Inatsisartuni illuatungiliuttutut inissisimagutsit, qanoq iliuuseqassavit? Soorunami taakku uani aamma soorunami isummersorneq soqutiginartorujussuusussaavoq tusarnaarnissaa. Pinngitsoornani sakkortusaasoqartariaqarpoq aamma, soorlu oqartunga, soqutiginartorujussuusoq tullissaa oqaluuserinissaa ila allagartartaartarneq aamma ilinniartitsinnaaneq soorlu ilaatigut oqaatigineqarpoq piniagassat anginerusoq eqqarsaatigalugit sukkut aallaaneqarsinnaanera tamakkua ilikkarneqartariaqarput, aallaasut qanoq atorneqarnissaat ilikkarneqartariaqarput. Amerlavallaarujussuarput ullumikkut ilikkarsimanitta aallaaniartartut. Qanga uanga isumaga malillugu uanga nammineerlunga perorsarneqarnera eqqarsaatigalugu ilinniartinneqanngikkaluarlunga nammineq ilagisarnerani ilikkarpakka qanoq piniariaaseqartarnera qangaanerusoq. Aamma isumaqarpunga qangarsuaq piniartut ilinniartinngikkaluarlugit ilagineranni ilinniartartut namminneq qanoq angajoqqaat, imaat angajoqqaat tassami. Ataatartut qanoq piniariaaseqartut ilikkartarpaat imatut ilinniartinneqanngikkaluarlugit. Kisianni massakkut pisariaqalersimavoq ilinniartitsineq peqqutigalugu uagut inuit amerliartuinnaratta aamma nunani allaninngaanniit peqartartut amerliartuinnarmata pinngitsoorneqarsinnaanngilaq taanna. Okay, qujanaq allamik, ja. Qanoq ateqarpit? Nuka Kleemann, Timmiaminngaanniit. Piniarnermik ileqqorissaarnermik imaluunniit piniarnermik pissilersornermik una uterfigeqqajaarnerput ullutsinni pisserissaarnissaq Imatut uagut eqqarsaatigisarparput soorlu piniagaq tamaat atorsimanngikkaanni imaluunniit timmiaq tamaat atorsimanngikkaanni taava aamma tassannga piniakkamik imaluunniit piniarnermik pissilersornermik ilaalluinnarpoq. Piniagaq tamaat ullutsinni atorluartarneqannginnerani tamarmi, kikkut tamarmik nalunngilaat immaqa illinnarnersuukkut imaluunniit qatigiagaannakkut timmikkut tamakkua nalinginnaavallaaqaat ilinniartitsigineqartariaqarpoq aamma qaammarsaatigineqartariaqarpoq tamakkua uumasut tamaat atorluarneqarnissaat eqqarsaatigalugu. Okay, qujanaq. Aqqaluk Lynge, Inuit Ataqatigiit. Ja, Aqqaluk Lynge, Inatsisartut eqqissisimatinnermut avatangiisinullu ataatsimiititaliani aggerpunga. Qanittukkut siulittaasunngorpunga taamaattumik suliassaq taanna annertoorujussuaq misissorlugu aallartissimavara. Kisianni qangaaniilli ilisimasagut eqqarsaatigalugu isumaqarpunga Lars Rasmussen oqaatigisaa una, allammi aamma Tittullu oqaatigisaa ila perorsagaavugut uagut qanganittat meeraanitsinninngaanniit qanoq atuinissamut. Massakkut taamaakkunnaarsimavoq piniartukkormiunngikkaanni imaluunniit nunaqarfimmiunngikkaanni. Taamaattumillu illoqarfimmiut meerartagut periarfissaqarfiginngilagut tamaasa sungiusassallugit imaluunniit perorsassallugit taamatut perorsaariatsimik qanga ingerlasuminngaanniit. Qanormi taava iliorniarpa? Tassa taanna atuarfitsialaat massakkut isumaqarpunga suliassaasut pingaarnerpaartarigaat meeqqat ilinniartillugit atuarfimmi pinngortitalerineq piinnarnagu kisiannili aamma piniakkanik ikilisaanani qanoq iliuuseqartarnissamut ilitsersuinermut. Taanna atuarfimmiiginnarsinnaanngilaq aamma gymnasiami pinngitsoorani aamma anguttariaqarpoq tassanilu ilinniartut aamma ilinniarteqqittariaqarput. Taamaattumik suliassaq annertoorujussuuvoq avataaninngaanniit aamma soorlu Uppiup oqaasii eqqarsaatigalugu taanna ajuallattarneq. Taanna paasilluarsinnaavara inuppassuimmi ila kalaallit ileqqutik suli inuppassuit atorpaat. Taamaattumik oqartariaqarpugut ullumikkut ikittuinnaanukua ileqquluttut taamatut. Tamannalu aaqqinniassagutsigu taava tamatta oqallinnikkut aaqqinniagassavarput. Kisiannili ajornartorsiut unaasarput ila timmiakkut Uppikkullu oqaatigisaat eqqarsaatigalugit avataaninngaanniit tatineqarnerujorujussuup pilersitarigamigit aamma tamakkorpassuit. Taamaattumik isumaqarpunga massakkut nammineerluta paaseqatigiikkutta nammineq ajornartorsiutigut suunersut eqqartulerutsigit isumaqarpunga avataaninngaanniit tatineqarneq aamma allanngoriartussasoq. Okay, qujanaq. Allamik oqaasissaqartoqarnerluni. Akkaak, tunnganukalaareerluta. Qanoq ateqarpit? Rudi Mathiassen. Imaat piniarnermik ileqqorluni ima paasisarpara soorlu. Siuliani nalunngilarput qanoq piniarnermik pilinniarnermillu qanoq atorluaatigisartut. Tassa imaaginnarpoq ukiut kaajallallugu taakku pigisassaagami. Kisianni ullutsinni avatangiiseq allanngornikuuvoq. Pinialuttup kisimi inuuniutigineqanngilaq kisianni soorlu aamma eqqaaneqarpoq. Aningaasarsiutigalugu maani atorneqalerpoq. Taava immaqa ullutsinni una ila siuliani piniarnermini anersaavat imaat tammaliineqilersoq. Taava ullutsinni tassami avatangiisit pisuullutik ila. Aamma soorunami aamma politikkikkut qanoq ingerlaasut aamma apeqqutaasarput ila. Inuiaqatigiit qanoq maanna tunniussaqarput ila. Qanoq atugassaritissaqarput. Soorlu maannakkut piniartut. Ajornartorsiugattaartarput. Atugassaritillugit. Qujanaq. Karl Henrik Simonsen, Nuummi stationslederiuvutit politiini, unioqqutinneqakkajunnerpaamik pingasunik assersuusiorsinnaavit? Maani kommuni eqqarsaatigissagutsigu immaqa qassusersorneq aasaanerani tassani unioqqutitsineq annertunerpaasarpoq. Taava aavarfiup avataani tuttuttarneq, pisaqartarneq, imaluunniit siusinnerusukkut pisassaqanngitsut pisaqartarnerat taanna takussaanerpara. Taava saniatigut aamma tikaagulluni arfernerlu aallaarsarinittarneq aamma pisassaqanngitsunik pisaqartarneq immaqa taakku pingasuupput takussaanerpaat unioqqutitsinerit. Politiininngaanniit qanoq iliorsinnaavisi? Tassa soorunami inuttarsiagatsigit piniarnermut nakkutilliisuninngaanniit amerlanertigut saaffiginnissutigineqartarpoq imaluunniit inunninngaanniit. Pissarsiarigatsigit soorunami kikkuunersut taakku unnerluutigisarpagut maleruagassat tunngavigalugit akiliisitsinermik arsaarinninnermik. Kisianni aamma imaattarpoq ilaanni piniuterparujussuit pissarsiarisarpagut tiguneqarsimasut qassutit ateqanngitsut, tissukartut tamaaniinnaq tissukartut. Soorunami taaksusinnaaneq ajorpunga aamma tassani oqariartuuteqarsinnaanngilanga piniarnermik inuutissarsiutigalugu piniartut unioqqutissarnersoq imaluunniit saniatigoralugu piniartut pigisimaneraat. Kisiannili inuttarsisagut tunngavigalugit oqariartuuteqassagut assigikannerput, qimaaqatigikannerput. Immaqa aamma uani oqallinnermi maluginiartarpara soorlu ilaanni imminnut pisuuteqattaarneq. Taanna assut takussaasarpoq. Immaqa ajornartorsiut akuereerparput siumullu ingerlariaqqinnissaq taanna immaqa ujartortuugutsigu immitsinnut tikkuartuinnarata. Tunngaviusumik perorsarneqarnerput taanna ingerlannissaa immaqa siunissami. Ja, qujanaq. Taava allamik aamma oqaaseq nappaasoqalaartorujussuugami. Apuutsipallassuunga erniinnaq ingerlaqqissagatta. Naatsuararsuarmik. Qanormaa allarpit? Allarpara. Taakku eqqaavissuarnut tuttut Iitat. Ilumut allaaserinnittut nammineq isuminnik takunerlugu taakku ilumut igitaassappata. Taava eqqarsaqqajaanersuvoq. Aamma taamatut eqqaasarsimagunik. Tassa imaappoq tuttuniarnermut imaluunniit aallaaniarnermut paasimasaqanngitsoq kisimi taamaaliorsinnaammata maannakkut. Tuttorpassuaqarpoq. Ja. Tuttuniartartut kialluunniit aallaaniartartut. Ja. Qaammatit qanoq ilinera. Tuttuniartik. Ja. Aalajangiisorput taanna. Okay. Maannakkut atortorissaaruterpassuit isigissalerpakka utoqqarnut aallassagunik qinngutit. Tuttumik ilisimarinnikkaanni una issutissanngilara saluppoq. Maannakkut taamaattariaqalerami taama tuttorpassuit amerlasuut. Ja, qujanaq tassa Tinami ingerlateqqippara. Aap. Tassa massakkut allamut ingerlalaassaagut, imaassinnaavoq immaqa piniarnermut allagartartaannginnermi misilitsinnissaq aqqutigalugu immaqa eqqartukkatta ilaaguneqarsinnaasut tassa eqqartugassarput. Allagartartaannginnermi misilitsinnissaq KNAPK-miit aamma TPAK-minngaanniit, piniarnermut nakkutilliisuninngaanniillu ujartorneqarnikuuvoq. Suut pillugit misilitsittoqartassua, kikkut misilitsittassappat qanorlu ingerlanneqartassua. Tassa massakkut eqqartugassagut. Uunga pulaartutsinnut saqqaalaassaanga. Lars Rasmussen, sooq KNAPK isumaqarpa misilitsinnissaq isumassarsiatsialaasoq? Tassa siullermik oqaaseqarninni eqqaatsiarpara piniartut aqagu pissuseriartagai taanna kusanartoq tammariartulermat. Malitsigalugu aamma assigiinngitsunik takuartakkagut, aamma tusartakkagut, tunngavilerpiarlugit piniakkanik uagut oqartarnitsitut ikkatiginnillutik piniartuusaartut ingatsikkaluttuinnarmata. Taamaattumik tamakkua unitsissagutsigit aamma pissuserissaarneq aallaavigalugu qangarsuaaniit taanna ingerlanneqassappat. Taava uterfigeqqinneqartariaqarpoq, soorlu oqaluttup arlallit taanna eqqaagaat. Taamaattumik ilinniartitsisinnaaneq tassa maannakkut tikitarput. Taavalu angusippata piniarsinnaanermut allagartamik tunisinnaaneq taanna akuernikuuarput pissutigalugu piniakkanik uagut aamma nalunneqanngitsutut, immaqa siullerpaat aamma pingaarnerpaamik illersuisuuvugut. Taakkua inuuniutigigatsigit. Tassa kikkulluunniit tamarmik piniarusuttut misilitsissapput. TPAP-minngaanniit qanoq isumaqarfigaasiuk taanna? 1993-imi maani inimi oqallinnitsinni taannarpiaq aallaasinnik atuisinnaanermut tunngatillugu misilitsittarnissaq erseqqissumik taagakku oqalliseqataasut ilaannik assorujorujussuaq ittuallatitaavunga. Taaneqarlunga, aperineqarlunga tinnaarpit. Assorujorujussuaq nukuffissaaleqisimavunga taamanikkut. Qanoq imaqassua taanna misilitsinnissaq? Aap, tassa taakkua taanna misissorarlugu Danmarkimi atuarneqartartut uumasorpassuit siullermik aallaap qanoq paarineqartariaqarpa. Aamma aallaat qanoq suliarineqarsinnaava. Aamma mianersornissaq tunngavigalugu. Aammalu taanna piniakkat imaluunniit uumasarpassuit soraarummeerutinnut ilagitinneqarsinnaapput. Tamakkua misissuarlugit taanna erseqqissumik taanikuuara. Lars Rasmussen, misilitsinnissaq sunik imaqassava? Tassami pingaarnerpaamik siullermik aallaasiit suunukua ilisimasariaqarpaat. Atussagaanni. Taava ilisimasariaqarpat aallaat sunaana. Tassa siullerpaaq. Taava tassa oqaatigisaatut piniakkat suunukua piniarneqarsinnaasut piffimmi sumi. Aammalu silersugaappata kikkut sumut qinnuteqarsinnaapput. Assigiinngitsorpassuusinnaapput oqallinnik taanna aatsaat ilusilersorneqarsinnaavoq itinerusumik. Kisianni piniarnermi immaqa pissuserissaarneq aamma ilanngunneqarsinnaavoq. Tassami taanna tamatigut pingaarnerpaasariaqarpoq. Piniakkagut illersussagutsigit. Ja, tassa pulaartutsinnuaasiit ingerlassaagut, Parnannguaq. Ja, tassa massakkut piniarnermi allagartartaannginnermi misilitseqqaartarnissaq pillugu oqallatissaagut arlaat. Qanorma? Britta, Sorlamminngaanniit. Tassani aamma tassami pissuserissaarnissamut una taarusuppara uagut inersimasuusugut nunami immamilu pissarititaasut atornerisigut aamma meeqqatsinnut isigititsisaratta, taamaammat ugguuna iluarsiniartariaqaripput ukua soorlu piniarnerluttutut eqqaaneqarsinnaasut aamma meeqqanut allanut imaluunniit inuusuttunut allanut immaqa siunissami piniartunngorumaartussanut isigititsinerloqataammata taakkulu aamma pissusertik eqqarsaatigeqqittariaqaraat. Tassa immaqa soorlu uani oqaatigineqarpoq misilitsittoqartarnissaatigut immaqa. Misilitsitalernissamik tassani aamma ilaatigut ilanngunneqarsinnaasutut uanga eqqarsaatigivara pilineq ilannguttariaqartoq ila piniakkap tamaat atorluarneqarnissaa eqqarsaatigalugu tassani soorlu puisip pisarineqaruni qanoq pilanneqassua assigiinngitsullu taavalu aamma tuttunniarnermi immaqa aamma pisaqarnerup kingorna qanoq ilillugu aaqqissuunneqassua aamma tamakkua pikkorissassutigineqartariaqartut taavalu allagartartaassutigalugit. Okay, allamik. Qanorma? Jakobine Rosing. Piniarnermi ilinniartitsilissagunik pinngitsuunngilluinnarlutik piniartussat taanna nunami paarsinermik aamma tapullugu ilinniartittariaqarpaat. Piniartuussagaanni tamakku pinngitsoorneqarsinnaanngilluinnarput ullumikkut. Nunamik paarsinissaq. Soorlu eqqarsaatigalugu illuaqqat tikikkaanni qimallugit qanoq ittoq, nunataaq qanoq ittoq qimakkaanni pakatsinartorujorujussuusarpoq aasakkut tikeqqillugu qanoq takussunarluinnarsisimatigisoq eqqaq. Uagut piniartunik aalasartunik pereernikuuvugut mikisunnguullutali aputilik suli piniarluta panertuliniarluta aallartarpugut. Ullumikkumut taakku uagut soorlu oqartoqartoq utoqqartatsinni taakkua kingornutagut uagut suli atorisuppagut atorlugillu. Taamaattumik ilinniartitsisoqalissappat pinngitsooratik aamma tamakku nunami paarsinissaq. Soorlu pisaqaruni qanoq ilillugu nuna qimannissaa tamakku tapullugit neriuutigeqaara ilinniartitaanermut ilaajumaartoq. Qujanaq. Lene Kielsen Holm, Inuit Issittormiut Kattuffianninngaanneerpunga. Isumaqarpunga piniarnermik allagartartaartarnissaq pisariaqassappat. Taava tunngaviusariaqartoq inuiaqatigiit tamatta isumaqatigiissutigalugu nungusaataanngitsumik atuineq. Tassa taanna tunngaviusariaqartoq. Taava apeqqutaasoq ilinniartitsinerput imaluunniit inuiaqatigiit taassuminnga paasinninnerput. Qanoq pitsaatigisoq, qanorlu pitsaatigisumik aterusunneripput. Tassa taannarpiaq apeqqutaasooq pisariaqassanersoq siunissami piniarnermik allagartartalernissattut. Qujanaq. 1998-imi pisuussutut uumassusillit pillugu ataatsimeersuartitsisoqarmat tamanna isumaqatigiissutigineqarpoq taamanikkut anguniarneqassasoq, piaarnerpaamik anguniarneqassasoq, allagartartaarluni aatsaat aallaasinik atuisinnaaneq aammalu pisisinnaaneq eqqarsaatigalugu. Kisianni tassa ullumimut tikillugu suli ilissilerneqarsimanngilaq, imatut qanittumi anguneqarsinnaaneq eqqarsaatigalugu. Immikkoortikkuminartorujussuusarput, akiliilluta piniariartortut aammali saniatigut piniartut eqqarsaatigalugit immikkooruteqarnerat. Taakkua taamatut angusaqariarsimasarami aallaasersornermi allagartaqarlutik. Atuinissami. Imaarsinerit allallu tamaasa ilaqartillutik nittaqqaarlugit aatsaat pisarnerit. Tamakku tamaasa allaassutaat takutittarpaat. Taavalu ulorianartorsiortoqarsinnaasarpoq ilaatigut aallaasut pitsaanngitsut atorneqarneri naammattoortakkagut tunngavigalugit ilaatigut peersittariaqartarpagut. Allanut taarserlugit atorsinnaanngimmata ulorianartutut isigalugit. Tamakku tamarmik iluarsineqassagaluarput aammali nutaamik aallartitseqarsinnaavoq ulorianannginnerusumik aammali tamatsinnut atuilluarnermut kinguneqartigu. Okay, qujanaq. Uanga isumaqarluinnarpunga immikkoortittariaqartut ukua imaanngitsoq immikkoortitsillutik inunnik. Kisianni nalunngilarput piniartut ullumikkut ilai pinerrarissuupput. Taakku aarlerinanngitsuupput. Taavalu ukua aamma saniatigooralugu piniartartut. Ajornanngitsuarakisiigami ima allagartamik pissalluni. Pingaartumik saniatigooralugu allagartamik. Aamma nalunngilarput avataaninngaanniit tikittoqartartoq. Ilaatigut tamakkuninnga piniarnermut, ileqqorissaarnermullu, qanoq piniariaaseq nunamilu piniarnermut qanoq pissuseqassalluni ilaatigut nalorsartartunik. Tassuuna isumaqarpunga pisariaqartitsisugut maani nunatsinni inuit ilai pisariaqartitsilluinnartortut tamakku aatsaannguaq taanna allagartaartaarnissamik tunngaveqartumik tassa ilinniaqqaarlutik aatsaat. Tassa imatut paasisariaqarpoq taamatut oqarnini inuussutissarsiutigalugu piniartut misilitsittariaqanngillat kisianni tapertaralugu piniartut misilitseqqaartarput. Naa, oqarpunga ila, oqarpunga inuit ilaanni immikkoortinngikkaluarlugu kisianni inuit ilaat saperneq ajorpaat aamma immaqa ilitsoqqussat minni nalunneq ajoramik kisianni ilaat. Kisiannimi immikkoortikkuminaassapput taamatut oqaannarutit ilai. Tassa uku una saniatigooralugu piniartartut massakkut taanna uanga isumaqarpunga tassuuna pisariaqarluinnartoq allagartamik pissagunik taava aamma ilinniaqqaarlutik imaat allagartamik pissasut. Okay, pissarsissasut. Mads Skifte. Una iserfigilaarusuppara avatitsinninngaanniit tatisimaneqarnerput tunngavigalugu immaqa una allagartartaarneq. Aamma allagartamik piumasaqarneq takutissinnaassavarput Kalaallit Nunaanninngaanniit tamanna aamma qanoq iliuuseqarfigipput taamaalilluta tutsuiginarninngorlutalu isikkoqalissagatta. Jakobine eqqaasaa assut aamma nuannarakka uku piniariartut amerlasoorpassuartigut aamma takusarakkit nammineq qanoq tupeqarfik qimapalaaginnakkat. Takornarissanaat uterfigeqqillugit ataasiarnanga aperitittarpunga tassani aamma kanngusuummernartarpoq taamatut akisariaqarluni. Aperitillugu sooruna taamak tukatsiisoq isumaqarlunga nunarsi paarilluarisi. Taamaammat suliassat tamakku annertuut ilagivaat. Qujanaq. Ja. Qanormaa? Astrid Fleischer Rix, Demokraatininngaanniit. Ileqqorissaarneq piniarnermut eqqartussagutsigit sakkugissaarnigut ullumikkut aamma taaneqarput. Immaqa aamma taakkorpiaat pisuupput ileqqorissaarpasinnginnitsinnut nalusaratsigu suna pisiarinerlugu. Isumaqatigiinnassagaluarpoq paasisaraluarutigu qoorortuaarsigutta sumut uumasumut taanna atorsinnaavarput, qanoq ungasitsigippat eqquilluarsinnaavugut, imaluunniit 2022-ersigutta sumut uumasumut taanna atorsinnaavugut, tamakkua ilikkaqaarlugit aatsaat atuinissarput. Tassa imatut paasillugu misilitseqqaartarnissaq akuerisinnaavat. Naluara misilitseqqaartassanersugut kisianni paasereertariaqarpugut atornissaq. Qanorluunniit sakkoq kusanartigigaluarpat, qanorluunniit pisiarinnarsinnaatigigaluarutigu atornissaa nalugutsigu taava ileqquluppugut. Taavalu aamma eqqaaneqartoq, Vittuunngunarpoq eqqaasaa taakku Puisinniartorpassuit amiilaarnaannartut. Aamma taanna ilaasariaqaraluarpoq soorlu massakkut weekendinit tuttunniarnerup nalaani arlaannut kangerlummut pulagutta arfineq-marluk arfineq-pingasut qangaluunniit qanguluttannguarsi tappavani umiatsiaat qimassimagaangamik inuppassuit qummukarsimasut amerlasoorpassuullutik. Soorlu TV-avisi ammarlugu Afghanistanimi aallakaatitserpaat ilaanni taamaattarput. Ulorianartorujussuuvoq tamakku ila, majuarnissaq qaqqamut ulorianartorujussuusualuppoq pisutualaaqateqarniarluni meeqqamilluunniit ilaqarluni. Okay. Taava aamma nuna paarilluarnissaa eqqaaneqariarmat. Tassani pinialuttartut piniartullu kisimi tassami naalagiartinneqartariaqanngillat. Makku aamma sila alianaatsillugu aasakkut upernaakkullu sapaatip akunnera naanerani. Ingajartorlutillu alianaarsaariartartut, siatsiartorlutik, viinniuserlutik, arlaalluunniit qimannialerunikku immaqa ikuallaasaraluarput viinni aserorterlugit soormita qimattarpaat tassunga. Okay. Ikuallaasimmaappoq. Ja, qujanaq. Tamatta meeqqat inersimasut pinialuttartut pinialuttanngitsullu aamma ilinniartinneqaqqaartariaqarpugut. Naamik. A.P. Efraim Hansen imaattoqarpunga. Siagiarlugu. Tassa ajuusaarutiga siullermik piniartuinnaq maani isigisaqarpiannginnama atorfiliinnangajassuit maani isersimasut paasivakka. Tassa piniarnermut tunngasut eqqartortut pingaarutilerujussuit aamma ataatsimiissutaarsimasut siornatigut. Tassa piniartorpassuit qaaqqunikuugaluarpagut kisianni ullumikkut sila kusanarnermut Nuummi aavariarlutillu aallakaanikuugami ajoraluartumik piniartut suli amerlanerusinnaasimagaluarput ilumoorpoq kisianni ajoraluartumik aallakaanikuugamik arlallit aperinikuusaat. Tassa taanna ajuusaarnartoq piniartui maani ataatsimiittussaagaluarput isumasioqatigiillutik. Ja. Imaluunniit nangeqqittariaqarpoq. Ja. Tassa oqallinnermi uani massakkut sammivarput piniarnermik allagartartaannginnermik misilitsittoqartalissanersoq. Tamanna pillugu qanoq oqaaseqarnerpa? Piniarnermik allagartartaannginnermik taakku siulliit oqaaseqartut tapersersoqaakka atuartitsinermut ilaasariaqarpoq pingaarutilerujussuuvoq taanna. Uagut atoreersimavarput taamani ulorianartorpassuit tamakku tamaasa misissorlugit ilinniartinneqarluta kingornullugulu piniagaq qanoq piliarineqassasoq qanorlu isumannaatsunik igiitassiginneqassasoq tamakku tamaasa isumagisarpagut ullumikkut tikillugu. Tupeqarfitsinni pigaangatta takussunartoq takusarparput taavalu pinngitsoorata saleeqqaartarluta. Imaasiornattoqqartaarinata inuk una toqqartarnagu. Illit imaaliarputit, suu taamaaliarput, taamaaliunngisannarpoq, uagut nammineq nipaqartut talittarparput atuarlugit imaluunniit ikuallallu. Okay, qujanaq. Nukaaq Kleemann. Ja, timmiaminngaanniit aamma isumaqatigaarput taamatut piniartalissagaanni imaluunniit allagartartaartalissagaanni immaqa eqqunneqarnissaa immaqa oqallisigineqarnera sukumiinersumik aallartittariaqalerpoq pimoorinerullugulu. Taava ilinniartitsigineqarnissaanut eqqarsaatigalugu eqqartornikuuagut aallaasinik ilinniartitsisaqarsinnaavoq, inatsisinik ilisimasaqarnissaq eqqunneqarsinnaavoq, suut inatsisaappat uani atorfillit ilaasa eqqartoreerpaat inatsisit kisianni tamakku nalunnginneqarpat imatut ilisimaneqanngiinnarnikuuvoq. Taavalu uumasunik aamma nalunngisaqarnissaq eqqarsaatigineqarsinnaavoq taavalu aamma minnerunngitsumik uumasunik eqqussimattanik ilisimasaqalernissaq aamma eqqunneqarsinnaalluni. Politikkerineq ilaa oqaraluarput tamakku atuarfitsialaat suliarissavaat kisianni aamma minnerunngitsumik angajoqqaat suliassarivaat taavalu tamakku ilinniartitsigissallugit imaat atuarfeqarfimmut tamaat tunniutiinnarnagu. Okay, qujanaq. Mikrofon Sinam ingerlateqqillugu. Tassa Islandimi piniarnermut allagartartaartussanut ilinniartitsisuusoq apersornikuuara suut ilinniarneqartarnersut aamma misilitsinnermi piumasaqaatit pillugit apersornikuullugu. Taanna ilanngutassiaq takulaariartigu. Islandimi piniarnermut allagartartaarnissaq qanoq sivisutigiva? It's, if you're only getting the hunting license itself, it's Taamaallaat misilitsissagaanni piumasaqaataavoq akunneri sisamat pikkorissarnissaq, tamatumalu kingorna misilitsittoqarsinnaalluni. Misilitsinniartut pikkorissarneq sioqqullugu atuakkamik nassinneqartarput. Taanna atuareerlugu pikkorissariartoqartarpoq misilitsillunilu. Piniarnermut allagartartaarusukkunik aallaaniarnermut allagartaqqaartaartariaqassapput. Taanna politiini pissarsiarineqartarpoq. Taakkua aamma pikkorissaasarlutik. Aallaaniarnermut allagartartaarusukkaanni unnuit marluk pikkorisseqqaartariaqarpoq, tamatumalu kingorna aallaaniarnermut misilitsittoqarsinnaalluni. Atuakkami pikkorissarnermi atorneqartartumi suut pineqartarpat? Do you have to know? Well, there are several topics. To start with, it's regulations and law regarding hunting. Siullertut piniarnermut inatsit piumasaqaatillu allat piniarnermut tunngasut. Timmissanik immikkoortiterisinnaaneq, avatangiisinut tunngasut aamma uumasoqatigiiaat nalinginnaasumik ineriartornerat. Kiisalu piniarnermi pissuserissaarneq. Inatsisip suut tunngavigineqarpat? What kind of regulations do you have in the book? Well, there's a new law that came into force in '94. Inatsit 1994-imeersoq tunngavigalugu pikkorissartut piniarnermut iliuutsit ilinniassavaat. Aamma uumasut suut piniaqqusaanersut uumasullu assigiinngitsut piffissami sorlerni piniaqqusaanersut. And what the hunting time is, the hunting period is, and things like that. So that's covered in the course. Tassa akunneri sisamaannaat pikkorissariarluni piniarnermi allagartartaartoqarsinnaavoq? Aap, kisianni misilitseqqaariarluni. Misilitsineq qanoq sivisusartigaa? Akunnerup affaanik sivisussuseqarpoq. Angusissagaanni akissutit eqqortut 75 procentiusariaqarput. Misilitsinnermi 15-20 procentit missaat angusinngitsoortarput. Taakkulu misilitseqqittariaqartarput. In the first instance, and then they have to come again and take the test again. Ole Heinrich, politikkikkut aalajangerneqarnikuuvoq misilitsinneri eqqunneqassasut, aammalu pisortaqarfiup misissuinerit aallartereernikuuai. Misilitsinneri qaqugu atuutilissappat? Naluara, oqaatigiup pinaappoq. Massakkut aatsaat aningaasartassaanut tunngasoq misissorlugu aallarteruttorpagut, paasiniarnikuuagut nunani allani aaqqissuussinerit qanoq ittuunersut, qanoq nalunartiginersut, aammalu misilitsinerit allat suut pisariaqartinneqarnersut. Assigiinngitsorujussuupput aamma nunani allani malittarisassat. Aamma maani nunatsinni eqqarsaatigisariaqarparput, nunani allani sanilliulluta piniarneq maani nalinginnaasumik annertunerujussuummat allaat ilaatigut inuussutissarsiutaalluni. Aammalu nunani allani piniartarnermut aamma assigiinngissutigivaa nunatsinni piniarnerup ilarujussua annertooq imaatigut ingerlanneqarmat soorlu nunani allani takornartaalluni. Qangalili eqqartorneqalersimavoq misilitsinnissaq, sunaana aporfiusimasoq, ukiut arlalinngorput? Tassa uagut tukitsinniit aporfik annerpaasimavoq sulissuatigut amigaateqarneq. Kisianni massakkut sulisunik tamakkuninnga immikkut ilisimasanik atorfinitsitsinik tamakkua massakkut qaangerniarpagut. Una oqaatigilaassavara aamma massakkut naalakkersuisuut siuliisa. Taanna suliaq aamma naalakkersuisunngortitsinermini pingaartillugu oqaatigisimavaat anguniagassamittut ilanngullugu, taannalu aamma massakkut naatsorsuutigaatigut naalakkersuisunngortut aamma kissaatigaat taanna ingerlateqqipparput naatsorsuutigalugulu ukiut tulliat ingerlanerani. Taamatut misilitsittarnerup qanoq iluseqarsinnaaneranut nunatsinni naleqqussakkamik saqqummiussisinnaassalluta. Misilitsinnerup imassai, qanoq ilissi takorloorsimavisigit? Soorunami inatsinni ilisimasaqarneq, uumasunut assigiinngitsunut ilisimasaqarneq, tamakkua nunani allani aamma sammineqartartut sammineqartariaqarput. Kisianni aamma una oqaatigisariaqarpoq, nunani allani aamma misilitsittarneq assigiinngitsunut aaqqissuussaasarpoq, piumasaqaatit sakkortusiartuaartarlutik soorlu timmiarsuit atorlugu piniarsinnaanermut allagartaqarneq nunani amerlasoorpassuarnik ilisimaneqarpoq, kisiannili aamma qoorortuut atorlugit piniarneq aamma immikkut piumasaqaatitaqarluni immikkullu aamma misilitsiffigineqartarluni. Nunat takuaat soorlu qoorortuut atornissaanut misilitsissagaanni qoorortuut misilitsiffissamik peqartariaqarpugut, massakkut peqanngilagut nunatsinni akuerisaasumik. Tamakkua tamarmik ilaasariaqarput, tutsuiginartumik misilitsittarneq, taava atorsinnaasumik allagartaqarneq tamakkua eqqutissapput. Tamakkua ukiup tulliuttup ingerlanerani qulaajarnissaat naatsorsuutigaarput. Aamma aningaasartaqarpoq. Ja. Atuartitsinermut atortussat suliarineqartussaapput allarpassuillu. Tassa ilanngutassiami ilaanngitsoorpoq tassa islandermiut imatut oqaatigigamiuk tassa ukiut tamaasa akiliilluni allagartartaartoqartarpoq. Taava soorlu aamma nunatsinni. Kisianni immaqa akisunerulaarsimassooq. Taavalunnguaq taakku aningaasat allaffissornermut aamma ilisimatusarnermut taakku akiliutit taakkununnga atorneqartarlutik. Politiillu aamma akuleruttartut. Uanga apererusussinnaavara maannga politiininngaanneersumik isersimasoqariaratta. Takorloorneqarsinnaava aamma nunatsinni politiit taamatut misilitsinissamut akuleruttut? Suu, takorloorneqarsinnaavoq misiliisartutut immaqa. Kisianni una apeqquserusuppara uagut piniarnermut ilinniartitsisutut imaluunniit sungiusaasutut atorfinitsinneqarnissarput taanna apeqqusersinnaavara. Uani aamma inatsisiliornermi aamma isiginiagassarput aana kikkut misilitsissappat, oqallinnermi uani soorlu aamma ilaanni maluginiariga, ilaasa ukua misilitsissappat, uku misilitsissanngillat. Tassani aamma mianersuutigissavarput isiginiarnermi naliliiniarnermilu kinaluunniit aamma piniartunngorsinnaavoq oqarnittullu unioqqutitsisartut 50 procent pinialuttartuupput saniatigut piniartuullutik. Taamaammat suna tunngaviunersoq aamma suna tunngavigalugu inatsisiliornissarput taanna pingaarutilerujussuuvoq qaqilernissaa. Ilissi oqaatigineqartoq qanoq isumaqarfigaasigit? Lars. Tassa ukua misilitsitalersinnaannermut taanna atatillugu piumasaqaatigineqarsinnaasut aallaqqaammut sakkortusinnissaat takorloorneqarsinnaavoq uagut tungitsinninngaanniit. Pissutigalugu piniakkanik illersuineq aamma ullumi oqallisaaqisoq. Piujuaannartitsineq. Ileqqorissaarneq allatut tamakkua anguneqassappata aallaqqaataaninngaanniit. Taava piumasaqaat qaffalittariaqarput. Imaanngilaq, ullumikkut immaqa oqartoqarnerat ilaalu allagartartaarsinnaavoq immaqa piniarnermut kinaluunniit. Aqqaneq-marluisimavoq nukappiaraq. Taamaattumik piumasarineqartussat taakkua uali eqqartugaanni imaat piviusunngortinneqassappata taava aamma anguniagassanik qaffasilaarluni piumasaqartariaqarpugut. Takuuk piffissaq ingerlapallareerpoq, naanialissooq aallakaatitsinerput. Muku illit naggasiissaatit. Ja, qujanaq. Tassa oqallinnermi oqalliseqataasunit oqariartuutigineqarpoq piniarnermi ileqqorissaarnermi ingerlatitseqqittarneq kinguaannut tamanna amigaataajartuinnalersimasoq taamatut ilinniartitsisoqartalertariaqartoq. Atuarfiit eqqaaneqarput, ilinniarnertuunngorniarfiit aamma eqqaaneqarput. Kisianni aamma piniarnermi allagartartaannginnermi misilitsittoqartalernissaa immaqaluunniit ilinniartitsisoqartalernissaa aamma amerlasuunik isumaqatigineqarpoq. Kisianni tassa oqallinneq naammassinngilaq, oqallinneq aqagu ullaap tungaa 10-niit ulloqeqqata tungaanut ingerlaqqissaaq raatiukkut. Peqataarusukkuit apeqqutissaqaruit 32 17 11-imut sianersinnaavutit. Taava tulliani tuluami toqqaannartumik aallakaatitseqqissaagut, Decembarimi. Unnummut qujanaq.